Pini la so a video long nang ke than ponji mate nang PAKLANG ponji la bangke Voreng Awarsai puthak sinang than pachini ponik po la pen karbieng long ara datum la so Voreng Awarsai nang litum jogdun ikvekon la so Voreng Awarsai PAKLANG pon la bangke RPF hin pen mate Railway Protection Force hin pen PAKLANG poniklo constable la pen constable SI apus do nasi constable apus la bangke kachar liang ding kenang ji metric passan tachok nasi nang litum ka anma prabjin pen jogdun Ixi aphan ani tumbor ikton la pen non chithan pononang la pen details lang pononang ison sonialam la so YouTube channel la long jong sinali tum nang kahumri milang pulike chinghon pen subscribe ikon la pen la son latest update nali tum kilong ber japan belarjan thekloing hodas taminali tum berpon ikder non tangde non pathek pen chithan pononang la pen lang pononang tangde non pathek pen RPF Voreng Awarsai mate RPF Recruitment 2024 pathak dak chithan pononang RPF labangke da Railway Protection Force mate RPF hin penstame dak recruitment mate Voreng Awarsai PAKLANG poniglo kaduka wepen 4660 post constable la pensapon inspector post offerman dak PAKLANG poniglo lasir ili karbi khai tum stame kachar liang deng jongsi do ik opultenan nali tum stame prabjin pen jogdun ikon lapen laso video lo nali tuman puthot nang than pachini pon thuik po education qualification lapen age limit selection process ka applying koson man labang so puthak stame nali tum nang than pachini ponik po apus ka PAKLANG pod mate apus number labang ke kadu ka wepen dak 4660 an PAKLANG poniklo labang lasong bong pen dak constable afan male female pen pangrum pet pendak 4208 andak pipon lo la pen sub inspector afan mate SI afan stame female male pen pangrum pet dak 452 apos an dak pipon iglo lason dak taxi dak age limit labang ke lason lo constable apos afan labang ke dak 18.28 years arta abang pumate abang fetum jogdun long ekpola pen sub inspector apan bangke 20.28 years arta abang fetum jogdun long ekpo ngapen kachar leng deng stame dak do onang ne constable apan bangke constable apan la bangke matriculation mate 10% chok lapen puthot dak sub inspector apan bangke bachelor degree unang po ajat stream pen stame dak chok iglo puthot lang pontulanang physical eligibility labangke lason lo female male atum mate pinso atum labangke height labangke 165 cms napo for height bangke lapen SC ST atumang 160 antachok lapen chest labangke 80.85 centimeter lapen reservation candidate atum labangke 76.81 an lapen dag race mate ke karneng zila bangke 1600 meter 5 minutes 45 second ang bo lapen long jump la bangke 14 feet lason thak sidak high jump la bangke 4 feet an pon ekpo lapen female candidate atum afan bangke lason la height bangke 157 anang po lapen SC ST atum pan bangke 152 centimeter chok lapen race la bangke 800 meter 3 minutes 40 second ang bong pen unang po lapen putho dak long jump la bangke 9 feet an lapen high jump la bangke 3 feet an lo female candidate atum pan ke lapen RPF constable executive and sub inspector requirement the exam pattern bang son lo dak negative marketing la bangke 1.3 an lo lapen duration of exam la bangke 1 hour 30 minutes mate 90 minutes an da end pon ikpo mode of examination la bangke computer basis test mate CBT la pendak objective type question la bangke loson lo general awareness mate general GK pandak question la bangke 50 la pen marks tame 50 la pendak arithmetics mate maths apans tame dak 35 question pen 35 marks la pen reasoning fan bangta 35 question pen 35 marks an total 120 marks an dak pipon ekpo lapen puthot dak chethan polote application fee aframan chethan ponte rason lo general lapen OBC candidate atum 500 pinang po dake tok pondo iglo lapen 250 labangke SC ST female EWS candidate atum lo lapen payment nahi labangke online debit card mate credit card net banking UPI hin payment nang po
lapen fee refund policies tame dak piponik lo labang ke nili lan nang litum pan nang than pachini ponik edat po lapen selection process labang ke tok pon ateng pulte ladak nang litum tek pon long exi. The selection will be based on for the post of constable, executive, and sub-inspector SI in RPF requirement are given below. Selection process: written test, lapen physical test, documents verification, lapen medical examination lahai complete unopolte lasso Voreng Awarsai labangke 100% long don ikpo. Pay scale as a per roles per director per RPF roles lo. Pay scale bangke RPF atum kan mata kipi bom la sorting sidak long ponik po ka flying z labangke adet labang kira sono 15 April la so ciklopensi ceng pon po lapen dak 14 May 2024 si last dead lo lapen nalitum link long ikpo lo so link lo nalitum beri nang po application link long registration paper nang po nalitum fill up application form documents amukha documents upload nang po fee payment nang po lapen kijutsi nalitum application form mate acknowledgement allo labang kenang litum saving date nang po mate download ikpen bi ko nang po lapen important date pothor dak nang litum tek pon long exit dak start form dak 15 April 2024 lapen 14 May 14 May 2024 si dak last date lah lapen labangso artikel long lang lo pulten nalitum details tamil long pon ikpo lapen non kijutsi nalitum han la advertisement alu labang ken nalitum han dak penam peklang pon ikpo labangso advertisement alu along ke tok pon penang ando nalitum details sining tung pulte la so advertisement alu along batai silang ego kali pulote nalitum nili labangso video description along la so article links tame people ikpo nalitum hodak penlang pens tame details nalitum lang det penle nalitum jogdon exist tame jogdon egon lapen laso video share ikta karbiang long ras tame pelang inang lapen pechinik na lapen ladak kacor leng deng kenang ji labang so Voreng Awarsai labang ke sub constable apan labang ke class 10 lep person tachok lapen sub inspector apan labang ke graduation uneng si la si prabjin penalitum jogdon iko la constable apu salong lapen salary ta mixen salary dak 21,700 anang litum long pon exi constable apu salong labang ke lapen aprang nili nang project po documents ko PPC na ingmal so putar nili update piponik po kasi pinya video lang mala pathe pel ane ing ton ponik nang lasi domi thak mi kadu kavi karbiang long arat do ana pastame nili hen pin kardom